nkorokwa John Ombati, naende omo-MCA o Bomorenda, naende inde Chief Whip Majority ya Kisii County. Ring'ana erimo rioka, inche nare gosaba abanto baminto batabaka okoba nchimito okwa pole. Kamoranche Jimmy bono iga natomotebi ng'a Jimmy, sokia obokombe gochia mogondo, nainwe nomoroche ng'a nebigeri bire ororo. Nabo naye nkobasaba ng'a abanto batabaka kamokomoreria inwe goika 2027, nabache emerongo ebere, karatebe ng'a Jimmy tiga torakoreria, inwe akera Jimmy ekura rioka ng'a pa pa pa, agende aria igo nario mwamoreria. Erio omoiso, abagusii kamoranche eraundi ekero ekero gekoba, tiga totagete koba amo tobe riboa erimo. Amang'ana aria twakori kobaganwa ng'a igwa igwa igwa, eraundi eye intwe abagusii ngoteneni tore omonto oito abe president y'eserekari yaito ya Kenya. Naende omonto tobwate togochi gotenenia teri onde iga akorokwa omosike Fred Matiang'i. Abanto baito twansire gotantanigwa gatima. Batomirwe bagocha baansire gokwana ng'a naende omogusii nakabwate omonto onde okorokwa Maraga. Iga ntagete mbakani ng'a Maraga tabwati amaino araromere Ruto. Omonto orarome Ruto amatebie ng'a tiga obochoni Ruto Matiang'i. Matiang'i nere obwate amaino aratenene Ruto. Ebinto ebi tokona gotebigwa naba Maraga okwo nogotantanigwa. Gose orore baraye kobatebia ng'a tebia abachumbe ba Gusii bonsi pi, kebe ekero gekoba, eraundi eye Gusii gekwerete ase omosike Matiang'i. Omonene Nyasae abaseni mbuya mono. Natakwaneti buya baye. Nero nakwanire esauti ya egetunwa nere egasi akorire. Omochie oye ekerero ekerero ase amatiang'i. Ase amatiang'i. Aye bono onye esauti ya ekerero Nairobi, aye tiga bakoe nobonominated senator kiagera gwachakire egasi ere engiya. Gose bono baye. Ase engencho kwaberire ase emeremo na kwerwanereire nonya naye. Abana echi bagocha gocha koa omwana omweka. Bogetutu ntobwate omweshimiwa Amos Mokaya o Nyatego Ward.